Ya, nek di om aih te maw, tua siapa ne, tua tawh ong zom, a nek thunget tawh ong zom suak pah leng maw. Amen. Lungdam e le beng lai ni, Pa Mung zong siam mahmah ei. Amen. Lungdam e le, na khawl phot le. Minthanna khempeuh Topa'n tang ta hen. Topa hoih ngiat in ah, ama thawhkik ni Nipi Siangtho hong zangsak kik ahih manin ah Topa tung lungdam hang. Khat veivei ciangin ah ei a kimute pen a ngeina dan i sak khak hang, a ngeina na hi khin khelh lo hi ei. Amen. Ahi hangin ah, Topa na tate hong kem in ah, natna pan a dam kik zong om hang ei. Hiah Helen te, Helen nute bang hileh amau nungkal sawn cinin a tun bel dam siset ta uh in ah nungkal sawn a nau, ahi hangin ah Topa'n damna hong piaksak, biakbuk hong tung kiksak ahih manin ah Topa thupha hi. Amen. Topa'n a tate innkuan dam siangthona thupha hong piaksakna in ah lungdam ngiat hang. In ah i pawlpi sungah khat veivei ciang i pumpi na zong hi in ah, tua ciang i kha zong na thei hi ve. Kha na ci ciang zawngkhal thei maw. Kha thei, i Sia Pau Khan bang na ci se hiam cih leh, duh bangbang a ne theite pen bang ci ta, a cidam ci mate, a cinate na pen muh bangbang ne thei pha lo ci na. Khat veivei in leitung nuntakna pen mihing khempeuh hi ei. Kitai ciaca lo. Denin bel la bang ci, Zion khua i pai hi, a kilawm khua papi Zion mate, i tun mateng kah toto ci. Kah toto ci. Khial hi ka cih no hang, i kah suksukna zong om thei. Ai na, amah lampi limlim i pai nak leh, khatvei le Eden bang nuamna, khatvei le khuamialna a kithuak kha hi. Ahi zongin ah hih thu ah bang om hiam cih leh, tua Zion khua i pai nading pen khawl lo a i pai kul ahi ve. Amen. Amen. I khawl le kitung lo bek hi in ah, lam i pai pen khamtung lamah kei bang khualzin ngei ka hih manin, a suktuahna i tun i pai limlim le a to kah tuak ding cih pen ti cia mawk ahi ve. Ai na. Ahi hangin ah hih a suktuah panin a to kah nuam keng ci a ka khawl le pen bang ci, ka ma sawt theih nawn lo. Kha thu lian ah pen pai kul teitei ahi ve. Kei pen hih ciang tawh lem ta ci om thei lo. Tua hi ciangah ken khat veivei lungngai in ah hih Israel-te pen Egypt pan a paikhiat uh ciangah bang hangah kum 40 sung siset manna tawh Topa'n vak mawk a, bang hang kholsak lo lailai hiam? Sabbath ni bek kholsak ahi ve mate. Tua lo a dang khempeuh pen a khol nangawn uh pen na hi nge, na sia. Bang hang hiam ci ka ngaihsutsut leh Topa'n hong phawksak khat om in ah, ei zong pen tuni maikal sung tawntung a ding tuni na phat ning ci om thei lo. Ai na, maikal sung tawntung a ding pen tuni na i a vekin a hih ning in maikum ciang khatvei sukik ning ci dan om thei lo ahi ve. Topa ama manna tawh a tawntung a hong vak nuam i Pasian hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua Topa khut bengin a pahtawi khawm ziahziah ding hi hang. In, nuam hang ei, den bang hiah a Paupi, best goalkeeper ngahna, sanpiu ne ziahziah ding. Kei pen, nunga biakinn cinin tuma kal thum lai khawng khat a kipan i biakinn zat dan pen, hoihtaka tel thei pan cini. Ken a nuai-a Redeemer tena nai 5 a zang ding sa kaih cianga an nekna khawng om le pen i khangnoten tansin a bawl teng tawh kilap kei kha lecin a nawh pian hi inah. Tun bel hih lai-a a bawl ahi lam thei kaih cianga ka thei zawh sawn nai lo ahi cianga a val kong tai khak le lah dente gilkial hang nek pah ding om hi ci khat ta maw. Ina sato nin a yang ina, banga kei zong hong pilvang sawm ning mate. Ina nuam hang a piakhia tate zong Topan thupha hong piaksak ta hen. Ten hong gen uh ciang kei bang ka lungsimah bang om hiam cih leh, piti mate, piti, lungdampihna ka sungah nuamna khat om mawk ahi ve. Bang hang hiam cih leh ei pawl pen zong kitam nai lo sam. Nidang ciang a tultul khawng i phak le bel zong kihih zo khol mengmeng ken cin maw. Hih dana i nuamna khawng i kinuampih liailiai pen Khazih lim i sutna khat ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi cianga kei bang, thupi zong sa, hia pangote vaihawm siam zong sa. Inah lungdam mahmah hang, Topa na tate thupha hong piaksak ta hen. Dena ka nget a, thu ka nget a, i a nekna dawnna tawh ka zopsuak loh pen dente ngen ding hi cia cinah a piakkhiatna uh tawh ka khen e maw, A sai tawh B sai. Inah nuam hang, tua ciang nihna, i siamah ta ding pen, sianu, en i balai. Maw, balau maw. Ok, pia khin lian ciau. A tua, i upna kamciam pen i piak pah ding ahi ve. Tua ciang kei tungah pia lo dingin kei deihna bang hi leh, denin bel upa biban cin. Sumkempa tungah pia ding e. Nidang ciang zong ei pen a piakhia zote a Topan hong koih dei ciam maw. Hih dan khawng i hih ciangah pen, sumkempa inah i bang na na piakhol zen ding e. Pawlpi a sik dingin maw, pia dingin tua ciangah a pia nai lote pen ban sik pah ciancian ding ci dan e. Tua hi leh pen vai veng ding e. Mah vit sa to ding e maw. Hihte pawl. Tu sianu ba a na pia lo hi leh bel inn tun ciang thuak ni ci a kici thei ding a. Inn na pia khin ahih ciang a hampha. A pia nai lote zong pia pah ding hihte pawl pen i ci mai leng, a nawh dingte pawl ahi ve. Amen. Sumzek lampang ding cianga pen deihtak a ngaihsunsun dingin cih zong hi bel hi sam kei maw. A thu hoih ahih cianga nawh ding cih. Tua a kihanthawn ci ni a kiphawksak kik hi a ngei. Boss gu te nu ta in mansa pian hin cei kizek kei vei. Ko zan ni, zan hau ni, Marshall Town va pai phei e. Marshall Town ah tua, Pa Khai Khen Khai tenah naute tawh nong, naute hong tun to uh hangin ah inn hong phaksak nai kei uh inah i an ne nong pai phei un ci ciangah sa em ni cinah va pai phei inah va tuah pha zezen. Va tuah pha zezen in, hun zong va bawl thei maw. Ken pawlpi mite na na zasak inla kong pai veve uh hun khat bawl ni e cinah tha va phe phei thei ing inah tua zong Pasian in hong gelsakna khat mah in tua ding. Amen. In amau zong ei hong lunggulh mahmah uh ahi hanga amau zong, ci mai leng a tangzang teng pen hong pai thei e. Tun vuk khawng a kiat cianga numei naupangte cianga pen neu khat kigamla pian ahih cianga cih khawng a khin khai kawmkawm uh cianga, a vekvawng kikhawm thei lo zel dan uh hi inah, tua khawng va mu kha in bang bang ahi zong inah i pawlpi pen Topa nong ompihna, mite tung pan ahi zong inah ei mitmuh mahmah pan Topa nong kilangsak ahih man Topa minthang ta hen. Tua khit ciang ci leuleu, nunga kigen in tuni zong 11 le minit 50 khawng a khawl dan ahi ve inntekte pen. Amau i a siapa uh om kei le pen 11 le lang khawng a man ziauziau. A siapa uh om cianga neu khat tam banga sawt deuh e maw. Tak en bel thei siam lua. I hih theih nak le a neng a tawnga kigen nuam pian ahih cianga maw. In hun kisawt thei inah hong na telsiam unla khat hong gen nuam lai inah piangnu zong promotion a ngai ve aw. Sum khanna. Amen. Hai, Topa, Topa hong piaksak semsem ngiat hen uh. In, maikal khawng ciang bang a lit a khang toto lai ding inah Topa na tanu maipha hong piaksak. Inah bang hang amah hong gen se ka hiam cih leh Pasian inah pen, a it mite, a it mite thu hilh thei. A teci panna tha ka ngah mahmah khat pen zong gen dingin kilawmsa, ama kiang bel phalna ngen het keng inah ngen leng zong sia hih ziau hong ci lel ding ahih ciang ci se de. Inah khatvei Pasian sin ci ding e a thanem pian inah sawma khat piak loh tawh ahih leh overtime tua ni pen om lo tua kal pen. Tel lian ei Topa nong thuhilhna hi ei cinah aman tua kipan pen a pia tawh ahi toh ciatciat pen. Topan, nai thakhanna zong pia, zakhanna zong a pia toto dinah Topan thupha piaksak ahi ve. Halleluiah. Hih bang hang hong gen ka hiam cih leh biakpiakna, ei tu sungteng i kalsuanna pen biakpiakna hi inah hih sungah sawma khat zong a pai ve. In sawma khat pen i Lai Siangtho thakah hong kingen nawn kei kici kha ding hi. Ken hih sawma khat pia pia lote pen tua dan cih a gen hi lo napi ing. Ahi hang ka tel mahmah thu pen bang om hiam cih leh thu nih. Sawma khat pen thupha ngahten pia hi. Amen. Abraham inah ama i zawhzawh loh ding, ama hih theih loh, ahih kei ama tha tawh a zawh loh ding mi 300 val bek tawh kumpi nihte a va do laitak Lot-te hong lakkhiat ciang, galzo ah hong ciah uh ciang, Melkhizedek tawh hong kimu inah, Melkhizedek inah thupha pia inah, aman a sawma khat pia mawk ahi ve. Koi mahmah thukham ah zong a kingen hi peuhmah lo. Bang a deihna hiam cih, aw ka source taktak, ka giphungpi taktak, hih ka ngahna, ka hatna, ka theihna, ka ngah khempeuh pen Pasian a hi ci-a a tih a mat a piuhna a piak ahi ve. Amen. Tua khit ciangin ah a nihna Jacob cih nading thei lo a sanggampa lau a hong taikhia in ah Laban kiangah hong pai ding ciang Luz a kici, LUZ maw, Z. Tua Luz ah zana hong lup leh suangtum bek mah lukham a hong om leh a mang cianga vantung mite pen kah lei ah tuaksuk zel, vantung ah kahto zel a muh cianga aman, ei, hih munah Pasian om taktak ei ci-in tua Luz min pen hong khel in bang pia hi ta? Bethel, mate, Bethel hong hih in ah, Topa, hih lai panin ah ka paikhiat hang hih tengah cidam taka neihsa tawh lamsa tawh nong tun kiksak leh ka sawma khat kong pia ding. Cihnopna a gualzawhna a ngah ding a mavana, bangci a mabana thuphate a kipsak nading a lawmin na na kamciam khin ahi ve. Hih hun lai-ah pen Moses suak nai lo lua kisa, tuisik zong hi lo hi ei. Kum 400 ma pek ahi ve tua Moses suah ma. Ka cihnopna ute naute, tuhun ciang kuakua in bangbang a ci phial zong hih thukhun nuai pana piak loh phamawh hi, hi kei zaw hen la i piak le zong. Amen. Aw, Pasian pen kei i source, Pasian pen kei i nak taktak hi ei. Ko innkuan kicin nading, ko innkuan i ka zekna aw kicing ding ahih manin ah cia sawma khat tawh Pasian a biate hi zaw ni. Amen. Biakpiakna. Tua khit ciangin ah, aw Topan hong piak ding thuphate ka kipsakna hi ei cih tawh hi zaw hen. Amen. Sawlzaw hatpi ahih kei leh i sikpi khawng a ei piak loh phamawh cih tawh ahi lo dingin i pawlpi pen a kihanthawn hi ta ve. Bang hang hiam cih leh Topan pen a kammal sungah, Korintu sungah piaknopna lungsim tawh a piate bek Pasian in sang ci. Amen. Tua ahih manin ah Topan hih Abraham le Jacob ahi Israel zong kicin cin ah amaute i mentality ci dih, amaute i concept maw, amaute ngaihsutna danin ah kha sung panin ah Topa thukin hong musak ngiat ta hen. Tua pen introduction ci dih, khutbetna tawh kipsak ziahziah ni. Tua hi leh tuni biakpiakna nuai-ah thulu neu khat bang koih nuam ka hiam cih leh limtakin hih in cih khat koih nuam ka hi ve. Amen. Piancil a lian 4 a neu 7na sim ni in, ahi hangin ah 1na pan 7na a kikum khawm nuam hi hang. Piancil a lian 4 a neu 7na bang na ci hiam cih leh, i sim khawm dia. Limtakin hih lecin nang hong kisang lo ding ahi hiam? Amen. Ahi hangin nang in bangci, tua mawhna na zawh ding hi. Ahi na, a masa penpen Pasian bangci hiam cih leh limtakin hih in ci mawk ahi ve. Bang hanga hih kammal hong pusuak thei hiam cih leh hih thu i et ciangin ah a neu 1na pan hih Piancil mihing limlim i biakpiakna masa pen ci ni. Pasian a dinga mihing hihna tawh a biakpiakna masa pen ahi ve hih pen. Adam le Eva Eden huan pan hong kihawlkhiat ciang bang hong om hiam cih leh amau le amau in ah Pasian hong biak ding pen. Hih a Lai Siangtho sungah lian a bel Adam in ah a tate hilh cih lian kei na ven. Ahi zongin ah Abel le Kain hong thei ahi ve. Hih pen Pasian amah le amah a kipholakna in zong tuat mah ing. Tuni in ah Bible study ah zong neu khat kigen ung in ah Pasian pen hong zong Pasian hi ci ka hi ve. Amen. Kei pen ci amah le amah i theihtheih nadingah hong kimeihset den Pasian ahi ve. Bangci Moses tungah kei pen Abraham Pasian, Jacob Pasian, Isaac Pasian, Jacob Pasian hi. Ahi na, tua dan ta tawh a kimeihset Pasian. Adam le Eva in ah singgah hong nek limlim vua, amau le amau hong buka zong pen koi ah om na uh hiam ci-a amah mah hong kipholak, ahih kei leh amah mah in ah hong vei den Pasian ahi ve. Tua ahih manin ah hih munah pen hihte unau ci-in ah leitungah a piang masa penpen, Adam le Eva sung pana nihte gel Kain le Abel in ah Pasian pen biakdan thei mawk uh hi. Amen. Amen. Tuni in ah eiteng biakbuk i paipaina, eiteng in ah i biakpiakna pen hilh tua ci-in, na khut tua ci bet in, ahih kei leh tua ci-in ci ta kei leng i taten pen hong na thei lua na na hi mawk ahi ve. Ahi na, i hih bangbang i taten pen hong ento na na hihna hih lai pan kilang hi. Tua bangin ah hong om uh in ah khatvei ciangin ah ci. Kain Topan hong piak ciangin ah Kain minkhiatna pen bang hiam cih leh Topa huhna tawh mi khat ka ngah khin hi a cihna hi. Adam pen a taktak hi leh Eden huan pan a kihawlkhia ahih manin ah nang hong hawlkhia buang, hong bia zong hong bia kei ning ci-in ah nuak ngiungeu le kingah napi-in Adam in tua ci lo mawk hi ei. Halleluiah. Halleluiah. Pasian mah na na ci veve in ah a ta neihna nangawn pen Pasian huhna tawh ka ngah hi. Kei hatna tawh ka ngah hi kei a ci ei ve. Ei ta neih cih thadah neu khat i hih theih pian leh ei hatna kisa kha thei pahpah hi ven maw? Topan a piak ciang bek a a ngah ahih lam tel ahih manin ah Kain ci-in ah na na phuak ahi ve. Amen. Tua le Abel a na, tua khit ciang Abel hong piang in ah hih tegel in ah biakpiakna hong luina uh hi in ah, bangci hiam cih leh Kain pen lokho hong hi ahih manin ah Pasian a biak ding ciang a sing, a anteh ahih kei leh a theipuam ci ve hangin ei khangluite in mate anteh theipuam tawh hong bia hi ve. Abel in pen amah gancing ahih manin ah a gan teng lak pan a limci pen ci se. Hih lai mun santak ah en lehang bang om hiam cih leh, a neu thumna, tua hun sungin Kain lei pana piang gahpiakna Topa tungah paipih a, a cih khit ciang a neu lina, Abel in tuuhon tacil le te le a sa limcite paipih hi ci se ci ci. Kain pen a paipih pen paipih mah e. Ahi hang Abel paipih pen a limcite ci se ci ciat ahi ve. Amen. A limcite. Abel a pen Pasian in a limci a na mu. Bang hang hiam cih leh aman a limci pia. Lam khat pan ci aman limtakin hih ahih ciang a. Ahi na, Kain pen, pawlkhatte in ah, Kain Pasian pen sisan tawh biak a deih ahih manin Kain a sang lo hi ci kha ding. Hi lo hi. Pasian in hih lai mun santak ah gen lo. Bang ci ei ta, limtakin hih lecin ci ci ciat. Tuni in ute naute, ei ZCC Des Moines pawlpi, i Pasian biak dan zong kibang lo kha mai thei. I hih theih dan zong ei theihna ciang hi mai kha lel thei. Ahi zongin Topan hong deih pen bang hiam cih leh i hih theihna banga limtaka hih ding hong deih hi. Amen. Biakpiakna sungah limtaka i hihna in ah Topa sanna, ahih kei leh Pasian i lungtang a sukha biakpiakna suak pan mawk hi. Ei bek hi lo hih thu pen ei Zomi sungah ci ni, ei Zo, bang om thei mawk hiam cih leh, ei Zomi bek hi kei, Khristian sung khempeuh hi mai ei. Hindrance of worship cihna, worship hong khaktan thei, Pasian biakna hong khaktan thei na lakah pen maw, bangteng khong kihel mawk hiam cih leh ngeina tawh biakna cih khong kihel hi. Tua khit ciang kei ngah la bek cih khong e. Om thei ei. I la ngah phat lohte pen i sak kawmkawm a i hehsuak pen bang i la teel lai tam maw cih pianpian khong om thei ei. Hih lai tengah bel om khol kei kha ni na. Ei, i la ngah vanglakte ciangah bel deihtak i khut bang deihtak vandawn hol tak kilam nuam pian mawk ahi ve. Hih pen Mangten worship hih nading hong khaktan theina khat hi ci. Ei lamah khuangkha cih khat nei se uh ahi ve. Khuangkha cihte pen bang hiam cih leh khuang a kitum cianga thakhat a lam pah cih dan. Khuang kitum kei na hih leh, ihmu lian lusu lian. Tua cianga amau a pen automatic a a theih uh pen bang hiam cih leh khuang a kitum cianga lam ding. I lian ahi ve. Ahi na. Oh, Zion zai nem. Hai sei sei lam ding. Tuni-in ah tua bek lel tawh ahih leh pen i Pasian biakna pen ningcing zo nai lo hi mawk hi. Amen. Worship makai khawng en in ah, i worship makai ka lai sai ci-in ah tua khawng tawh i Pasian biakna i tehkhak leh, ahih kei leh tua khawng tawh i hihkhak leh pen tua pen kikhial mawk ahi ve. Kuakua in hong makaih a bang la bang la kisa zong, Pasian deih lungtang ahih leh pen bang hiam? Ei, Halleluiah. Kei hong suaktasak Topa, a vanglian Pasian, lei le van le a bawl a, ni le khate piangsak Topa, aw, a hong it ngiat a, hong zong ngiat Pasian a bia hi ngei cihna lungsim tawh biak pen Topa deih ahi ve. Amen. Amen. I music khawng hong nawh pian in ah, music hoih le pen kising pian pah cih dan khawng mi om mawk e. Ei bang a phatawm pian lai hi na, i sanggam mi vomte bang. Amau pen biakinn sung hong tu le amau music khat tuam ve. Hih lian uh si zet. Lut kawm vua, ci pian pah le, ke, a vek a. Ai, halleluiah. Pai lian e. Om mawk e. Ai na. Ei a pen, ei a ka cih ciang hi teng hi lo. Pawlkhatte leuleu ciang a bang hiam cih leh, koi, khut hong pua teng in ah, lam vo cih ciang, khe khawng, diang vo cihte pawl tawh exercise bawl pua de, ai na. Tuipuli cin khan dan a warm up pua de. Tua ding hi lo in ah, Pasian biakna i tun limlim pen, Late sungah 100 sungah bang ci, lungdam kohna tawh ama kongpi ah lut uh lai hi mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Topan thupha hong pian tuni ciang dong damna hong pia a, amah hong phatsak lai ahih manin lungdam i ngei cih tawh a lut chengcheng lian de Topan eite hong deih ahi ve. Amen. Amen. Phatna tawh ama huang sungah tum un. Halleluiah. Lungdam i ngei Topa. Hi ve, ei ngiat mahmah kising ding e. Amen. Khut beng ding a kici a, Topan a kammal sungah khutbetna tampi om mawk hi. Tua khit ciang thip ci ni na, benefit khutbetna hang a. I khut hi dan in beng beng leng, i natna pawlkhat bei ci lai le. Hih khutbetna pen i lam khat pan ci leng, a hoihna, a lehlam a zang zong om e. Gentehna, a gam tawh gen mai ni na, hua lam pek a la pai khol kei nin zong man zo khol kei un cin. Communist pawlkhatte bang e. Makaipa uh hong pai leh khut beng ziahziah pahtawi. Khutbetna sungah thusim om mawk hi ei guai. Amen. Pahtawina hi ve. Tuni-in ah en i pahtawi kua ding ahi hiam? Amen. Van le lei a bawl i Pasian lo ngal om lo hi ei. Halleluiah. Tua hi cianga hih a kha i biakpiakna a kisan lohna pen limtaka ahi loh man na na hi zaw. Tau na hiah peuh tawh a na hih man na hi zaw mawk ahi ve. Abel banga a limci pen a paipih dingin Topan thupha hong pia ta hen. I Topa ahihna tawh, amah a phattak ahihna tawh phat zaw ni. Ka tel theih mahmah nai loh leh kei le kei ka kihici saisai khat om in, a diakdiak ei mi sungah hong luan mu i phatna biakpiakna late sungah pen a tamzaw Pasian hopihna, i thanemna, gentehna bang, ka thanem ciang tha nong guan hi, ka puk hun ciang nong pongto hi. Ai-a, hih lai mun santaka pawlkhat a leuleu cianga bang hiam cihleh, Pasian i hihna, aina, Pasian i vangliatna, Pasian i siangthona khawng amau phat inah tua tawh a khitui tang ngelhngelh mi om mawk ahi ve. Gentehna, you are worthy of it all. Nang pen siangtho pen, nang kilawm pen teh. Holy, holy. Amau tua tawh Topa na na phat uh e. Ei bel, ei lampang pana ei thuakna teng peuh, miten hong pampai in cina tua, a tua teng pen kap lianin tua tawh biakpiakna lui. I kibat lohna neu khat maw. Mi ate pen ama sianthona pen zaza khansai cia phat khitui luang. A luang veve kibang lo thei. Tua ahih manin ah tuni-in ah i kigen nop pen bang hiam cih leh, Pasian i biakna ei khansa ciat hi masa lo in ah, ama hihna tawh limta bia dingin mimal kim Topan thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Limtaka ahi Lai Siangtho sungah na na om mawk hi. Kua hiam cih leh Isaiah a lian 6na sung i et ciangin, Isaiah lian 6na neu 1na pan simsuk lehang, Uzziah, kumpi Uzziah hong sih khit ciang ci se ve. A sih kuma a sang mahmah a lian bangci, kumpi tokhom tungah Topa a tu ka mu hi. Ama kumpi, puanpi pen biakinn sung teng a dim hi. Tua khit ciang, Ama kimah seraphim vanmite a ding uh hi. Tuate in kha guk ciat nei uh hi. Nih tawh a mai uh liahin, nih tawh a khe uh tuama, nih tawh a leng uh hi. Amaute khat le khat kisamin ci. Bang a hiam cihleh a lasak uh hi ei pen. Vanglian pen Topa siangtho, siangtho, siangtho hi. Leitung khempeuh ama minthanna tawh kidim hi, ci-in a kidawng uh hi ci. Tua khit ciang a nuai-a hi veu. Hei, tua kikona aw in biakinn kongkhak khuam bulpite kilingsak a, ci mawk ahi ve. Inn sung teng meikhu tawh a kidim hi. Tunin i biakpiakna ah Pasian i vangliatna, meikhu cih ciangin ah Pasian i represent ahi ve maw? Pasian ompihna, a kilakna. Tua i ngah theih nading pen deihtak ma limtaka i hih a kulna hi mawk hi ei guai. Seraphim vantung mite in ah a siangtho Topa a phat uh pen gual nih bek ahi ve. Bang ahi ta? Vanglian pen Topa siangtho, siangtho, siangtho hi. A nihna, leitung khempeuh ama minthanna tawh kidim hi. Hih teng bek sa a biakinn foundation a cihna zong om in ah, Manglai-ah biakinn khuam bulpite a kiling ngemngem zo a Pasian phat mawk uh ahi ve. Amen. Amen. A dang tampi zong hi lo. Vanglian pen Topa siangtho, siangtho hi. Vanglian pen Topa siangtho, siangtho hi ci-a amau limtaka hih ahih manin ah biakinn khuam kiling dongin ah a phat zo na hi mawk ahi ve. Amen. Tunin Pasian vangliatna a mu taktak nuam, Pasian i ompihna a kilangsak zo ding biakpiakna ahi ve i lunggulh pen. Halleluiah. Biakinn sung teng meipi in ah, meikhu in ah a tuamzah donga Topa in hong ompih ding ahi thei lo. I Topa Jesu pen bangci, zan ni, tuni a tawntungin kikhel ngei lo. Pasian vangliatna zong kikhel ngei lo. Tua ahih manin ah tuni in ah i biakpiaknate khatvei a ngaihsun khawm ding, kei a kipan tha la khawm ding hi ta ve. Amen. Ei i khansa cet tawh, ei i hihna bek tawh, ei i hihna ciang tawh Pasian i tehkhak le pen limtaka a kihih zo nai lo na hi a. Ahi zongin Pasian bia dingin tunin i paina, Topa ama siangthona, ama liatna, ama hihna, amah, amah. Tuam, Manglate sungah en kik lehang praise and worship te, kei sang a thei zaw hi a, Dalgokte a kipan paupite tampi tak om nu cin ah, la a phuah, praise ahi zong, worship ahi zong, a phuah nak uh leh a tamzaw pen you, you, you ahi ve. You deserve the glory. You are good. Aina, aina, you are worthy. You, you. Ei a leuleu bang. Kei, kei, kei kibang lo deuh hi ve neu khat. Ei, tua ahih manin ah, hihte zong, ni khat ni ciangin ah, aw, biakinn ka pai theihna, biakinn ka, amah ka phiat theihna pen kei hong kiphat ding hi lo, kei ka thangah la kisa ding hi lo, kei nopsak bek kisa ding hi lo, amah a kiphat ding hi ci i tel ni pen sen khat i kah ni hi pah hi. Halleluiah. Khut bengin a kipsak ziahziah ding hi hang. Tua ahih naknak le bang la, bang la hong kisa zong pen ei a tua tawh a buai ding hi lo. Bang, aw, tuni ka phatna Topa lungkim le. La sungah bang ci ta, keima phatna lel tawh Topa lungkim hi. Keima biakna lelte Topa in hong sang hi. Amen. Amen. Ei i hih theihna, i siamna, i talentna hi masa lo a, limtaka i hihna. A siamten zong na siamna uh tawh limtakin hong hih un, Topa in hong sang hi. Siam lo i kisak le, i siam loh hangin limtakin hih ni, Topa in hong sang hi. Halleluiah. Amen. Limtaka i hih leh bangci, khai kiangah nang zong kisang lo ding ahi hiam? Ahi ve. Lam khat pan tua limtaka a hih kei leh om leuleu in bang hiam cih leh, sagihna tun cianga limtakin hih lecin hong kisang lo ding ahi hiam a cih khit ciang bina, limtakin na hih kei leh nang hong hih nuamin mawhna in na kongah hong buk a, nang hong uk nuam hi. Ahi hangin nang in tua mawhna na zawh ding ahi hi, ci mawk hi. Pasian ah pen, hih kha gam sungah eite pen bang om hiam cih leh, Efesa lian 6na Paul in a gen mah bangin ah ei pen leitung mite tawh a kido hi lo. Aina, tunglam vangliatna, ukna aana neite tawh, Mangten principality ci-in ah, tuate tawh a kidote hi ve ei pen. Tua ahih ciangin nang na hih kei leh khat in pen hong zo ding cihna. Tua ahih ciang Topa Jesu in Luka sungah bang na ci hiam cih leh, note pen gul bangin na pilvang unla, vakhu bangin na gi un, mi dik un, na dik un, ci mawk ahi ve. Amen. Tua ahih pilvang kul. Bang hang hiam cih leh galpa dawimangpa in pen bang pan a hong phu ding cih kithei lo. Aman hong bukbuk, hong bukbuk. Tua ahih manin ah i Topa i biakpiakna pen i hih theihna bangbang ah limtak a i hihna pen tua hong bukbuk ahi Satan nasepna, khanin nasep a zozo ahi ta ve. Amen. A kidaldal hi ve. Hih sungah kikhawl thei lo. Den a Zion khua i pai hi cihna kikhawl thei lo. Kikik thei lo hi mawk ei. Lam khat pan ci leng, bang hang hiam cih leh ei pen bangci Zion khua a paite i hih manin ah, khawlin kik lehang kitung zo lo ding ahih ciangin. Ahi na, tua ahih manin ah tuni-in ah i nuntakna sungah Pasian i biakna ah amah tawh kisai ahih nak leh nambat khat hi ziau. Limtak mah hih ding hi ziau hi. Amen. Tua ahih kei leh ei tha lian tawh bel bangtan hiam khat kikalsuan zo kha mah inteh. Tua bel telsiam lua ing. Ei tha tawh. Ahi zongin ah matut zawhna taktak leh a kui tung gualzawhna i ngah nading pen Pasian lo tawh eite tangtung zo ngiat lo ding hi. Amen. I thubulphuh ahi, tukum a i thubulphuh bang ahi ta? A thei om hia? Bang e? I lo, i lo, i lo. Tua pen i teci panna tua tukum a i pawlpi in i thubulphuh Lai Siangtho. Pango khutbetna tawh, pahtawi ni ei. Ka kha tha tawh hi ven. Zekhariah a lian 4 a neu 6na. Ahi na. Amen. Paupi bang tun kha tha tawh project a dang khat kipan leuleu. Ahi na. Topa'n zawhpih lai ding. I nuntakna sungah i hihna khempeuh ama kha tha tawh a tut, i tut ciang bek a tawh gualzawh kui tunna kingah pan ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah Topa tawh a kisaina pen limtak mah in hih ni. Hih niangnuang kei ni. Amen. Hih niangnuang kei ni. Bang hang hiam cih leh Topa in a tawntungin hong en hi. Tua khit ciang hong en lai khat om a, tua pen kua hiam cih leh dawimangpa in. I hih niangnuang ni a kipan pen ei kei a hi ta ei ciang kai dih lel lai ve. Ahi na, tua in ah i lungsim ngaihsutna, i khuak ngaihsutna ngiat panin ah ahi lo lo, ahi lo lo hong thun ding a, tua in Pasian tawh kigamlatna hong piangsak ding. Ahi zongin Pasian vangliatna a mu seraphimte in ah amau i hihna kihih zo lo in ah, amau kitel mah e, a siangtho lo kitel lua, Pasian tawh kitel ciang bat zawh ding kitel, bat zawh vet lo ding ahih lam kitel lua. Tua ahih ciang a, a khau tawh a mai uh hum, kha nih tawh a kheu tuam, kha nih tawh leng in ah Pasian limtaka pahtawi uh ahih manin biakinn sung, ahih kei leh vantung meikhu in zel in ah Pasian vangliatna tawh kidim hi. Tua ding hi i deih. I innkuan sungah Topa vangliatna tawh kidim ngiat ta hen. I mimal nuntakna i Pasian vangliatna in hong tuam ngiat ta hen. Tua ahih naknak leh i Topa, i Topa hong lungkim photphot leh i Topa in gualzawhna lianpi hong pia ding a, amah i biakna pen mite in zong mit tawh mu thei a, hong en thei ta ding ahi ve. Amah i biakna pen mite in, "Oh, a biaktak Pasian hi ei," ci thei pan ding ahi ve. Amen. Tua ahih manin ah Pasian i biak ciang, ei a, ahih kei leh kei dan, ahih kei leh hih dan hi, ko pai dan hi lo. Pasian a sianthona, a phattakna a mu kawmsa in, a en kawmsa in ah, a bia dingin mimal kim Topa in thupha hong pia ta hen. Tua bangin ah limtakin i hih naknak leh i Topa hong lungkim ding a, ni khat ni ciangin ama vangliatna hong kilatsak ciang i zawhzawh loh kongkhak khempeuh Topa in hong zosak ding hi. A tawpna bang gen nuam ka hiam cih leh tuni ka Bible study uh ah, Bible study neu khat hong cawn nia pang ning, nuamsa lua hi zen, ko pen tu nai khat a hawm thawh pianpian ta ka hi ve ua. Ka theih loh kalkal ua minute 10 ciangciang leng to ta hi a val. In ah nuamsa, tua lai-ah Mangmuhna a lian 3na sim in ah, David tawhtang ci sese. David tawhtang ci-in ah, ka lung, ka bangci ding ei a, Pasian hong piakna, David tawhtang a lenpa inah hong gen inah cinah, Topa Jesu inah a na genna, David tawhtang bang hiam cin ka na kigen uh a, David tawhtang pen biakpiakna hi ve. A bangmah lo pan, tuucing dinmun pan, gancing dinmun pana kumpi inn sung a lamto, a domto pen David tawhtang pen bang hiam cihleh phatna le biakpiakna hi. Halleluiah. Halleluiah. David cia i gennak le a tangthu a za ngeite, ai kei le thu um mite i theih lian pen, ei, Pasian phatpa, Pasian lungsim tuakpa khi ci ai ve. Aina, David pen hih zahta mawh napi in bang hang Pasian ka lungsim tuakpa ci teitei hiam? Aman pen ama hihna masak loin Pasian phat tawntung ahih man hi. Tuucing dinmun paninah Saul kumpi inn sungah music tum dinga a lamsang zong phatna le biakpiakna hi ve. A tuucing dinmunah amah pen mawk om loinah Pasian mah na phatphat. Na tamngai mah na na tumtum. Aina, tamngai ka cih ciang ko ka neu lai vua lang kihilh inah. Bang a le, David in tuucing naupang khat hi a, tamngai tum cianginah ngaih mahmah ci. Aman pen tua dana Pasian tawh, hih late bang a tamzaw pen David at hi paina. Topa pen tuucing bak kei hong cing pai. Amah atna tawh, aman Pasian phatphat mawk ahih cianga, tua inah, step by step a cin inah, Saul inn sungah, kumpi inn sungah, music tum dinga, Topa lamto. Tua khit ciang mah khawl tuan lo ciah zel inah, tum leuleu inah, Goliath tawh hong kido. Pahtawina ngah. David in a tul sawmsawm, Saul in a tultul ci, mipite in David credit pia ziahziah. Amah kiliansak tuan lo, a tuucinna mah Topa hong phat veve. Halleluiah. Halleluiah. Kumpi inn sung hong tung ta hi. Pasian a phat khawl tuan lo. A puan nangawn a kisuah zah donga Topa phat veve. Tua ahih mana hih Mangmuhna a lian 3 a neu 8na pan simsuk leng bang ci hiam cihleh, kuama khaktan zawh loh ding kongkhak na mai-ah honsan ka koih hi ci. Halleluiah. Tua ahih manin ah hih phatna biakpiakna sungah i om cianginah koi mun koi mun hi kei ve aw. A thupi penpen ah na hihna peuhpeuh ah limtakin hih in. Khut i bet le zong ahi ci ciang hi lo ding. I zen ahi ve. Khat veivei ciang Pasian phat a i khut bet khawng i tho bet sang a ngaih lo zaw thei hi guai. A tua cina. Tho bang om le, ei, si vatvat ci zen in. Biakinn a Pasian phat ding ciang. Pawlkhatte bang ci ci a, sia khat in, Sia Than Zei in. Tunglam ka et to le ci, tunglam ka et to le ci. A cin vom teng pen kuikui dan ahi ve. He. Tua dan hi lo, tuni i cih gen nop pen. Tunglam ka et to le i kha mitte zong vaksak pah mah hinah Topa pen. I hih zawhza a phat dinginah Topa in HZCC Dimawi pawlpite hong deih hi. Amen. Amen. Tua inah i Pasian a dinah a hing biakpiakna hi to ding ahih manah lungdam hang. Mai nipi ciang laminah a hing biakna ci tawh kalsuan to leuleu ninah i vekin a dingto inah Topa khutbetna pia ziahziah ni. A ngaihzaw inah, a ngaihzaw lai inah, a ngaihzaw inah. Amen, amen, amen. Lungdam hang tuni i zak thute Topa ka nuntakna hong zangsak pah in. Amen. Hih sangin a cing zaw in nangmah kong biak dan ding Topa hong gen in cinah no le no na ki-ap uh la ken thungetna nei ning maw. Topa Pasian lungdam ung ei, tuninah nangman na tate mimal kim limtakin hih in cinah Topa nangman nong hopih a. Nangmah biakpiakna Topa Pasian aw, nangmah na hihna tawh hong bia, nangmah na hihna tawh hong phat zaw dinginah Topa, tunin ZCC Dimawi pawlpite nong hopih man na tungah lungdam kong ko uh hi. Topa nangmah sianthona, nangmah phattakna hi zaw henla, kote kilawm man le kote siam man hi zaw loinah, nangmah a vanglian, a lapsang dingah a hoih pen le Topa, na khempeuh tungah a lianbel na hihna Topa na ta mimal kim tungah hong kicingsak ta in. Topa ka masuan uh hong pai lai ding kal sungah zong Topa, hih phatna le biakpiakna ka om omna vuah Topa, nangmah ta un a yah tawh hi peuhmah loinah, nangmah kong biakpiakna vuah, ka nuntakna vuah a hing biakpiakna hi zong ka aw uh tawh ka neihsa uh tawh ahi zonginah Topa Pasian, limtaka nangmah hong bia dingin mimal kim thupha hong pia lai ta in. Nasemte tawh Topa nangmah na omkhawm in, sangkahte tawh omkhawm inla Topa nangmah kepbitna tawh na tate thupha hong pia in hong gualzawhpih ta in. Topa Pasian, den ciangin a zong itna tawh hong luangkhia sanpiuh ka nek nading vuah. Topa Pasian, hihte ka nek uh ciangin, Topa aw, nangma hoihna mu-in, nangma itna telin ah, Topa Pasian aw, a diakdiakin ah, aw, khat le khat kilungdampihnate khangin, khat le khat kipahtawinate khanna hong suaksak ta in. Topa Pasian aw, hong piakhia hiah Pa Ngo le Nu Lunte innkuan bangkua sungah zong nangma kiang pana hong pai ngahna sangin piakna thupha om zaw ci-in ah Topa na kammal hong tangtungsak inla, a gim a tawlnate uh Topa nangman tha hong guatsak bek tham lo, a bei a supnate uh ah Topa nangma a tahtah a nennenin hong thuhkiksak ta in. Topa, ka nek uh ciangin sung le lai tawh kilemin cidam thahatna le a thu zong lim, a an zong a lim ngiat Topa ahi dingin ah thupha nong piaksak ding uh dingin Jesu min tawh thupha ka pia lai uh hi. Eite hong it a hong tankhia, a tapa khat bek neihsun hong pia i Pa Pasian hong itna, ama hehpihna a tawntungin a kicingin hong musak a, eite a sisan tawh hong lei hong tankhia i Topa Jesu i hehpihna te, i sepbat dan ding, i bawl dan ding, i kalsuan dan ding, limtaka i hih dan ding hong lakin hong phawksak thuman lamhilh Kha Siangtho i kithuahpihna thupha in tuni a hong kikhawm mimal kim tung le ZCC pawlpi tungah tu le a tawntung tawntungin hong om den ta hen. Amen, amen, amen.